Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Lendi le 14 Fevriye. Nou konmans avek bann gran tit parey labitid. Minister Lasante i resevwar en sonm pros 1 milyon dolar avek Lorganizasyon Mondyal Lasante pour enplimant bann aktivite anba en progranm konzwent pour sa prosen 2 an. Sispe dan de ka kot dimoun in ganny touye pandan wikenn in pas devan Sef Ziz bomaten. Bann etidyan ki'n termin letid o nivo S5 i ganny rezilta lekel lenstitisyon tersyer kot zot in ganny aksepte. Prezidan Ramkalawan e plizyer lenstitisyon i dir zot kondann tou form labi dan landrwa travay e ki travayer fodre fer konplent formel pour anpese ki sa i kontinyen. Nou vwar aprezan bann detay. Minister Lasante in resevwar en sonm pros 1 milyon dolar avek Lorganizasyon Mondyal Lasante pour finans serten aktivite anba en progranm konzwent pour sa prosen 2 an. Minis Peggy Vidot in dir ki dapre plan stratezik ki deza an plas, minister in deza konnen ki mannyer ki zot pou travay ansanm avek WHO pour enplimant bann aktivite anba sa progranm. Se Minis pour Lasante, Peggy Vidot, ansanm avek reprezantan par enterim Lorganizasyon Mondyal Lasante pour Sesel, Dokter Suzanne Tembo, ki'n siny lagreman plan travay anba en progranm konzwent. Anba sa progranm, sa minister pe resevwar li pros 1 milyon dolar pour finans serten aktivite pour sa prosen 2 an. Pour nou, sa i en bidze ki en pe, ki par lao bidze ki nou gannyen deza dan gouvernman, e nou deza dan nou plan stratezik annan lafason ki nou pou travay avek WHO pour nou fer sa. Nou pou servi li pour travay lo kat pwen prensipal, e sa bann progranm i fer sir ki nou annan universal health coverage pour tou dimoun, savedir ki tou dimoun i ganny swen lasante. I pou siport nou pour fer sir ki tou dimoun i annan en meyer lasante posib. I pou ed nou pour nou siport nou sistenm lasante, sirtou lo baz inovasyon dan lasante, lo teknolozi, lo resers. E dan emergencies dan lasante, parey nou ete la konmela, nou annan en pandemi, e alor pou ed nou pour nou prepar pour sa kalite keksoz pli vit posib. Sa progranm konzwent ki Sesel pe enplimante ansanm avek WHO i osi ganny enplimante dan bokou lezot pei. Anfet, tou le 2 an, WHO i donn en bidze pour tou pei pour ed zot akonpli zot bann gran lobzektif dan lasante. For decades now, the World Health Organization has shared a rich history on partnership and collaboration for health priorities with its member states at the global, regional, and national level. As the lead agency for international health, WHO remains the secretariat for the Ministry of Health, with a core responsibility of advising governments on promoting health, keeping the world safe, and saving the vulnerable. Alongside governments and other partners in health, WHO continues to champion global efforts to give everyone, everywhere, an equal chance to live a healthy life. Letan i ti pe remersye WHO pour sa bidze, Minis Vidot in osi remersye sa lorganizasyon pour lasistans adisyonnel ki donn pei ki pa neseserman form par sa bidze, lasistans an term finansman menm, teknik e osi konsiltasyon. Sispe dan ka de zonm ki'n ganny touye dan de lensidan separe pandan wikenn in pas devan Sef Ziz Ronnie Govinden bomaten. Sa i enkli ka Hubert Mote ki ti arive Saint Louis e en lot ka ki'n enplik travayer en kazino. Sef Ziz in osi donn son desizyon dan ka laplikasyon bail pour bann akize dan ka Met Bernie Appasamy e osi pour enn bann akize dan sa ka posesyon leksplozif. Tou sa bann ka ti bann mansyon. Dan ka lanmor Hubert Mote, 25 an, ki ti ganny pike avek en kouto dan son lestoma Saint Louis Vandredi swar, de sispe, en zonm 32 an avek en fanm 27 an, en koup, osi sorti Saint Louis, in pas ankour bomaten. Dan zot enteraksyon avek Sef Ziz Ronnie Govinden, zot ti pe konplent konmkwa zot pa pe ganny matla pour dormi lo la dan kaso kot zot pe ganny detenir e ki zot osi pa ankor ganny permet pour al deor dan soley. Sef Ziz an retour in demande ki sa de sispe i ganny permisyon pour al deor e ki zot osi ganny matla pour dormi lo la. Sa koup pou rimann pour ankor 14 zour ziska le 28 Fevriye, kan zot pou repas ankour 9 er bomaten. Dan ka lanmor en zonm 58 an sorti Roche Caiman, ki dapre dir ti travay dan en kazino, en zonm 30 an sorti Les Mamelles in osi pas ankour bomaten. Sa zonm ti pe reprezant son lekor e Ziz in konsey li pour pran en avoka oubyen pour rod lasistans legal. I ti enform lakour ki son fanmir deza pe fer prosedir pour li ganny en avoka. Swivan serten demann ki sa sispe in fer, Sef Ziz Govinden in ordonnen ki li osi ganny en matla e serten letan deor. Li osi pou rimann pour ankor 14 zour ziska le 28 Fevriye, kan i pou repas ankour. Osi devan Sef Ziz bomaten ti enn bann akize dan ka lanmor Bernie Appasamy, Sindhu Parek, ki ti'n fer en laplikasyon irzan pour li ganny large lo kosyon pour rezon medikal. Sef Ziz pa'n ekout sa ka, vi ki Ziz ki sipoze pe ekout sa ka i Ziz Buran ki ti absan. Son ka in alors ganny anvoye pour ankor en semenn e i pou repas ankour le 21 Fevriye. Antretan, i pou reste rimann. Nou a rapel ki annan trwa lezot akize dan sa ka, Ken Jean Charles e Philippe Pierre ki osi pe rimann an detansyon lapolis, e en katriyenm akize, Terry Marie, ki'n deza ganny large lo kosyon. Touzour an koneksyon avek sa ka, enn bann avoka ladefans, Madanm Alexia Amesbury, ti fer laplikasyon avek Sef Ziz pour ki en senkyenm sispe dan sa ka mert Bernie Appasamy i ganny enkorpore dan sa ka, ansanm avek sa kat lezot akize. Sa senkyenm sispe i en zonm 26 an sorti Bel Air ki ti ganny arete ler i ti retourn dan pei semenn pase. Me Sef Ziz in refize lo baz ki sa kat zonm in deza ganny sarze pour lofans mert, tandis ki senkyenm i ankor en sispe. Sa zonm ti ganny anmennen ankour Merkredi pase e in ganny large lo kosyon lo serten kondisyon. Anfen, enn bann akize ki'n ganny sarze dan en ka posesyon leksplozif artifisyel, Andre Stral, ti'n osi fer en laplikasyon pour bail oubyen pour li ganny large lo kosyon pour rezon medikal. Lakour in rezet son demann e sa sispe pou rimann pour ankor 14 zour ziska le 28 Fevriye kan i pou repas ankour ansanm avek lot akize, Roy Azemia. Sa de akize pe fer fas avek plizyer sarz ki enkli konplo pour komet aksyon terorizm e lesey pour komet en tel aksyon. Serten sa bann ka ti sipoze pas devan Ziz Buran dan lakour nimero 4, me dan son labsans, Sef Ziz in pran serten son bann ka bomaten. E kot lakour bomaten, nivo sekirite ti tre o. Mazorite etidyan S5 lannen pase in ganny aksepte dan en lenstitisyon tersyer oubyen SALS, ki avan sa ti koni konman pos segonder. Se ozordi bomaten ki sa bann etidyan in raport kot zot lekol segonder pour ganny zot rezilta. Ver 9 er edmi bomaten kot lekol Beau Vallon Segonder, apepre en douzenn etidyan ti espere deor ki sekirite i alert zot ler zot pou kapab antre pour al pran zot rezilta. Anndan dan laboratwar lekol, bann ansenyan ti pe fer sir ki tou rezilta in arive e tou keksoz i pare pour zot konmans donn bann rezilta. Nou pe sort out nou bann papye, akoz nou pa tro lontan nou'n vini. So, nou pe fer sir ki avan ler nou distribye ek manrmay, tou manrmay zot rezilta i la. An zeneral, ki mannyer bann etidyan Beau Vallon Segonder in fer? Mon krwar nou annan en pti pe plis ki 90% admit. Akoz nou bann ki pa'n ganny admit, mon krwar i vreman tigit sa lannen. Ti dan 10 er ki bann etidyan Beau Vallon ti ganny alerte pour antre e pran zot rezilta. Ki mannyer ou santi ou'n ganny ou rezilta? Mon satisfe, mon kontan. Yeah, mon pa'n ekspekte. Ki lekol ki ou'n swazir ki ou'n gannyen? Maritime. Ki ou pe al fer la? Fishing and Technology. Mon vreman satisfe, mon pa ti pe vreman ekspekte akoz ki mannyer mon ti pe get mon bann pwen, selman mon very proud mon gannyen. Ki lekol ou'n swazir? Mon swazir SEAD ek SBSA, SEAD mon premye swa, yeah. Kot lekol English River, ver 10 er edmi, preski tou etidyan ti'n fini ganny zot rezilta, zis detrwa ki ti la deor. Direkter lekol English River Segonder, Steve Waro, i dir ki prosedir in al ase vit. Nou'n separ bann etidyan dan senk group. Nou'n konmanse depi 8 er edmi e tou le 30 minit bann etidyan in vini ziska 10 er edmi, ki fer by 11 er nou'n fini donn tou rezilta. An zeneral, ki mannyer bann etidyan English River in fer? Well, konman en group, zot in fer tre byen. E mon annan en bon pe etidyan ki'n ganny aksepte SALS, ki nou byen kontan. Kot lekol Mont Fleuri Segonder ti diferan. Sak etidyan ti'n ganny en nimero ki ganny kriye andan pour zot pran zot rezilta. Rezilta ki Shane Pool in gannyen i dir ki satisfe akoz in ganny toulede swa SIT e Maritime. Mon vreman apresye, la i annan en desizyon pour mon pran ant sa de pour segonder ki mon anvi ale. Ya. So, ki mannyer ou pe al diskit sa avek ou paran oubyen ou pe al fer ou lespri? Ya, mon pou asize, mon pou koz ek mon paran, nou pou gete ki pour segonder mon pou ale, ki pli best pour mwan. Kot lekol Plaisance Segonder ti annan bokou etidyan pe alinyen deor pe esper zot non ganny kriye. Mon ganny mon premye swa, Maritime, an menm tan ki mon ti pli anvi. Mon pou konmans avek apprenticeship pour mon kapab fer de lezot course, e ler ou gete mon pou lekol plis ki 5 an. Pour bann etidyan ki pa'n ganny en lenstitisyon tersyer oubyen SALS, zot in ganny demande pour retourn lekol Merkredi pour vin fer zot rapel. Lo Praslin osi, bann etidyan ki ti dan S5 lannen pase in al kot lekol segonder Grand Anse pour al ser zot rezilta pour lenstitisyon ki zot in tonm ladan. An tou, 64 parmi sa 99 etidyan lo Praslin ki ti'n fer laplikasyon pour en plas dan en lenstitisyon tersyer in ganny aksepte. Angélique Radegonde ti pe esper son rezilta pour konnen ki lenstitisyon tersyer in tonm ladan avek bokou pasyans. Lakademi Tourizm, STA, ti son premye e dezyenm swa, me menm sa i dir ki sa pa ti vreman sa ki i ti anvi. Toulede mon swa actually HSTA. Ou satisfe avek ou premye swa? Mon pa satisfe. Mon ti anvi, wi, al SIT, be ler mon gete konmsi, plito mon ti met SIT. Angélique i parmi plizyer etidyan ki'n ganny zot rezilta ozordi. Parey li, i annan ki pa'n ganny lenstitisyon ki zot ti a swete, me menm sa, zot kontan ki zot in ganny aksepte. Mon'n ganny SBSA. Wi, mon vreman satisfe kanmenm. Premye swa? Wi, mon premye swa. NEST, mon pa'n succeed, me selman STA mon'n succeed, mon vreman apresye. An tou, ti annan 106 etidyan S5 segonder Grand Anse Praslin lannen pase. E ladan, 99 etidyan ti fer laplikasyon pour ganny en plas dan en lenstitisyon lo Mahé pour al kontinyen zot letid. Rosemary Barra i zofisye ansarz devlopman karyer kot sa lekol. Performans nou bann etidyan, mon pou dir nou en pti pe dezapwente, akoz si nou pou konpar avek bann lannen presedan, nou bann zanfan abitye fer bokou pli byen. Nou annan 36 zanfan ki pa'n kapab make it to zot bann swa ki zot in fer, e 64 zanfan ki'n make it. Nou ti annan 99 manrmay ki ti'n apply pour zot al dan en sant profesyonnel. So, bann etidyan ki pa'n successful pour zot al dan en progranm dan bann sant profesyonnel, zot pou bezwen vin fer appeal. Bon, appeal, normalman, ou annan de posibilite. I kapab ou pa'n ganny toulede, ouswa prezan ou le vin appeal pour en nouvo keksoz, or ou le konsider ou bann performans ki ou'n fer dan legzanmen, e prezan ou kapab appeal pour en keksoz ki ou ti'n deza apply. Appeal i pou fer pour Praslin le 16, Merkredi la, le 16 Fevriye. So, zot pou raport kot lekol 8h30 ziska 2h30 pour zot vin fer sa prosedir. Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sherin Francis, Direkter Zeneral Relasyon Lanplwa, Steve Monet, Direkter Lakademi Tourizm, Terence Max, e osi Prezidan Ramkalawan, i dir ki zot kondann tou form labi dan bann landrwa travay e ki dimoun i merit vin devan e fer konplent formel pour anpese ki sa i kontinyen. Sa i swivan plizyer temwannyaz ki serten travayer lotel in partaz avek SBC, parmi i annan en zenn madanm ki'n demande pour reste anonim pour rezon sekirite, ki'n vin devan apre ki ti'n ganny agrese seksyelman par enn son siperyer dan en lotel kot i ti pe travay sa letan. I ti en zour parey labitid, mon'n antre dan lotel, mon'n assess mon iniform, mon'n antre dan locker room, mon'n sanze. Avan 4 er, mon'n fer sir mon'n debout pour briefing. E konman nou fini briefing, mon ganny ofer en louvraz pour mwan al fer dan lakwizin menm, pour al aranz legim deryer dan chiller. E dan sa bann letan, letan mon pe debout pe, in pez mon de tete, in lev mwan anler. Sa mon dir, be si i pa larg mwan la, mon pe al kriye. Menm ler i met mwan ater, mon sorti, mon ale, be mon ti vreman per, vreman per ki mon ti bezwen rakont sa de mon dalon. Vwala, sa ki mon'n pas ladan, dan landrwa travay, sirtou avek etranze. E nou pou annan en pli gran reportaz lo sa size pli tar dan bilten. A lokazyon Sen Valentin ozordi, bokou dimoun ti pe aste en pti keksoz pour zot lanmoure e manm fanmir. Bomaten, lekip SBC ti fer en pti letour anvil e ti annan diferan kalite kado an vant, parey teddy bear, fler, kart e tas parmi lezot. Lanbyans lavil i ase nice ozordi, fransman. I annan bann pti landrwa, pe zwe bann pti sanson damour. I gey en pti git. Wi, en pti pe spesyal. Ou selebre sa lazournen ou? Mon selebre, wi, mon selebre toulezour. Selman ozordi pli spesyal. Ou'n rod en pti zafer osi? Mon'n rod en pti kado, of course. Ou konnen, i annan dimoun i ekspekte ganny en pti keksoz. So, mwan osi petet tanto mon a ganny pour mwan. Mon girlfriend i kontan fler. Prezan konmsi mon aste, mon konnen i pou apresye. Akoz i en dimoun ki vreman kontan fler, i plante li osi. Prezan mon rod sa konmsi montre li mon lanmour pour li. Depi 6 er bomaten mon'n deor, non. Mon bann pti fler, bann pti leker in fini. Reste mwan, se tou. Ti annan bann pti fler 25, 20 roupi, 10 roupi, 50. Sa bann pti arrangement i annan dan 250. Pa mal ale li, selman dimoun i get gete. Oparavan bann ler koumsa la, latab i vid. E keksoz in sanz kote. Me lanbyans menm anvil, mon war. Dimoun pe look forward, pas pase gete. Defwa tanto, i fer en pti keksoz antre fanmir. Depi 8 er bomaten, selman mon war li al ase vit, sirtou bann pti teddy bear la, bann dimoun pe aste bokou. Konbyen pti teddy bear? 100 roupi teddy bear. 100, bon. Yes, akoz mon war li pe al bokou, zot war li, son pri rezonnab pour 100 roupi en pti teddy bear. Lavant i ase oke, pe al ase normal. Laplipar tou nou bann teddy bear pe ale, bann leker, tou sa bann keksoz ki lo latab pe ale. Lanbyans menm anvil, mon war. Lanbyans en pti pe, mon war li en pti pe dull, me selman actually dimoun letan i pase, zot vin aste en pti keksoz. Sa pour mon madanm. I a vin sa pour mon fiy. Epi i a vin sa pour mon belfiy. Savedir montre zot pour dir mon ankor kontan zot. Vwala, pa bezwen gro zafer. En pti keksoz. Zot war pour dir en pti roz ki pour dir love is toultan la. In the air, love's in the air. Tou bann ki pe pas Valentine's, pas kot mwan, pran en special offer, 50 roupi 1 kilo mandarin dou. Si ou anvi sirot ou Valentine's tanto, pas kot Ralph, vin rod ou kilo mandarin dou, ou a sirot ou mandarin, zot a sise tanto. Love some, drink some, see some. Ozordi avek sa zour spesyal Valentin, nou'n ganny preski 508 avek Chico e la avek en pti pe dan tou ki'n fer glise osi dan cruise. Mon krwar nou'n ganny menm preski parey. So, wow, ozordi pour sa special day, special Valentine's, mon krwar ki nou'n kas rekor. Alor, pour Sen Valentin, nou annan en pti meni spesyal ki nou'n fer. Alor, spesyalman ozordi, i 750, se ki vedir nou annan trwa course dedan. E pa bliye kan ou pe vini, zot annan zot free champagne ki zot pe gannyen. Be, bon, be dimoun pe vini? Bon, nou annan dimoun ki pe vini, parski prezan bomaten mon'n war ki mon annan de trwa mon'n gannyen, e mon pe ekspek pli bokou pour tanto. E mon annan osi enn de kliyan ki'n deza fini pran zot meni lo Beau Vallon osi. Joyeux Saint-Valentin. Me i annan Minister Lasante ki'n fer sa ki zot in apel en condom drive ozordi, 1 er ziska 4 er apremidi. Sa i en aktivite kot manm unit ki promouvwar lasante, medya e kominikasyon kot Minister Lasante in distribye kapot pour zonm e fanm, bann feye e lezot keksoz pour zot promouvwar lasante seksyel e pratik seksyel ki sen e sof. Sa aktivite ki'n konmans anvil e i al fini Cogat Estate, i an komemorasyon lasemenn mondyal kondom ki konmanse ozordi. Nou lekip ti zwenn sa group travayer lasante Corgat Estate ver 3h30 apremidi, kot zot ti pe distribye kapot, feye e lezot keksoz parey jel oubyen librifyan ki servi avek kapot. Zot ti pe donn sa avek bann dimoun ki zot ti zwenn dan semen, bann kot zot lakour e osi bann ki ti pe pase dan zot transpor. Akoz en kantite zanmi pase par la, zot vin tap la, kot klinik la, zot vin rode. Akoz klinik osi kite la, gardyen pase aswar, i donn zot. Mon war en bon keksoz konmsi. Akoz tro bokou bann maladi konmela. I annan bann dimoun pa ganny letan pour vin lopital akoz zot serten louvraz zot pe fer. Pa ganny sa letan pour al rod kondom. Mon war li, sa ki zot pe fer i normal, zot pe donn dimoun en pe plis letan pour zot, zot menm zot pe pase, pe donn kondom, Durex, pe zot pour free tou. I pli bon, non? Georges Madeleine, ki ansarz unit pour promouvwar lasante, medya e kominikasyon kot Minister Lasante, i dir ki pa premye fwa ki zot fer sa ki zot in apel en condom drive. Annefe, tou le lannen i annan en lasemenn ki ganny selebre, ki nou apel li Condom Week, e sa lazournen i konmans ozordi. Ozordi osi, i tonm byen parski i koensid osi avek Sen Valentin. So, nou, nou'n pran sa linisyativ konman Minister Lasante pour nou dir, nou sorti, nou fer sa ki nou apel en condom drive. Nou pase, nou distribye kondom avek tou dimoun ki ti ava dezir pran. Zis dan apremidi ki nou'n nobou kapab distribye tou sa kondom. Nou'n pas Orion Mall, premye nou'n konmanse, nou'n al lo stand bis, nou'n sorti stand bis, nou'n al Lari Bazar e nou'n vin fini la. Resepsyon vreman bon. In fact, nou'n distribye, nou ti krwar pour dir i pou reste avek nou, me finalman nou'n nobou kapab distribye tou sa ki nou ti annan. Leaflet, kondom, jel, female kondom, tou sa nou'n kapab distribye ozordi. Parey ou konnen, COVID in tir latansyon en pti pe lo tou bann keksoz. E sa lannen, nou'n dir, pourkwa pa petet zis fer sa aktivite, e ki nou ava zis fer dimoun realize pour dir nou annan sa bann lezot lazournen osi, ki osi enportan pour nou kapab selebre. Beryl Valentin, ki manager pour progranm lasante seksyel e reprodiksyon kot Minister Lasante, i dir ki depi Desanm lannen pase, zot in konmans met kapot dan bann landrwa stratezik. Parey dan ladministrasyon distrik, kot bann supermarket, diferan landrwa kot bann enstitisyon post-segonder, tou sa la nou'n konmans mete depi Desanm, letan ti lazournen HIV, sida. So, i en keksoz ki nou pou kontinyelman pour nou distribye kondom pour tou dimoun dan kominote. I annan bann diferan sant lasante, so zot travay ansanm avek bann lenstitisyon parey kot Seybrew, kot SFA, kot bann landrwa kot i annan bann gran group dimoun travay, so zot mete. Msye Madeleine in demann avek piblik pour sa lasemenn pour zot fer bon refleksyon lo lenportans servi kapot, pa selman pour anpes zot ganny bann maladi transmet par seks, me osi konman en fason pour anpes lansentman. Pour retourn lo sa reportaz lakour ki'n pase pli boner dan ka lanmor Appasamy, sa katriyenm akize, Terry Marie, i ankor lo rimann e non pa ki'n ganny large lo kosyon, parey in sorti dan sa reportaz. Lapolis in konfirmen ki enn son travayer, en zonm 27 an, in ganny sispann antretan ki en lanket pe ganny fer dan en ka andomaz propriyete, vole e posesyon drog dan ki i en sispe prensipal. Sa i swivan en rapor fer par en madanm ver 3 er granmaten ozordi kot stasyon lapolis Perseverance ki en dimoun ti'n kase e pe vole dan son loto. Touzour dapre sa rapor, en serten sonm larzan in ganny vole ki ti dan sa loto. Sa zofisye in ganny anmennen ankour ozordi apremidi e lakour in ordonnen ki i reste lo rimann pour 14 zour ziska le 28 sa mwan. Lapolis i fer resorti ki fortman pa toler sa bann tel aksyon e nenport ki manm lafors ki komet bann aksyon ilegal ou ki enplike dan en lofans, aksyon neseser e serye pou ganny pran kont zot. En madanm 71 an avek nasyonalite Alman in ganny sertifye mor kot sant lasante Beau Vallon ver 2h30 apremidi ozordi, swivan en lensidan kot in prezimen noye dan lanmer Beau Vallon. E touzour dapre lapolis, i pe fer en lanket lo en aksidan ki ti ganny raporte Sanmdi swar dan distrik Takamaka. De moter, enn avek en pasaze, ti fer kolizyon avek en pick-up dan zanmirant larantre Chez Batista. Prezidan Wavel Ramkalawan in rankontre manm kominote Seselwa ki pe viv e travay dan rezyon Paris e osi en group etidyan Seselwa ki pe etidye an Frans. Prezidan pe diriz en delegasyon lo en misyon Lerop. Plis ki en swasantenn Seselwa ti ganny loportinite pour rankontre, koze ek Sef Deta Seselwa e manm son delegasyon. Prezidan Ramkalawan ti partaz son vizyon pour Sesel e rol tou dimoun kapab zwe pour plis devlopman dan pei. In dir ki zot prezans ti en temwannyaz ki nenport kote ki nou ete dan lemonn, nou toultan konekte ek nou patri. In dir ki bann ki reste Sesel e dyaspora i form en nasyon. Sef Deta Seselwa in dir ki depi ki zot in vin o pouvwar, son gouvernman pe travay pour konstri en sosyete ki nou tou nou pou fyer e ki i fermeman krwar lo sa transformasyon ki nou anvi pour nou zil i kapab ganny akonpli avek kontribisyon tou dimoun. Prezidan in lans lapel pour tou dimoun ki enterese pour donn sipor ou partaz zot konesans pour fer sa atraver seksyon dyaspora ki'n fek kree dan Departman Zafer Etranzer. Madanm Maryse William Payet, ki'n viv an Frans pandan sa dernyen 20 an, in lo lapar kominote Seselwa ki pe viv Paris, dir ki pou en loner pour zot kapab siport Sesel dan nenport fason zot kapab. Osi prezan kot sa rankont ti Minis Dezinyen, Minis Lapes e Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, Minis Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, e Sarze Dafer kot Lanbasad Sesel Paris, Ralph Agrippine. Prezidan e son delegasyon ozordi ti sipoze fer kozri ek Sekreter Zeneral Lorganizasyon Lafrankofoni e Direkter Zeneral UNESCO. Mersi pour swiv bilten.